Soo ekj jrebbel waut ekj dit Podcast wudd nanen, wan ekj wull eent aunfangen. Een poa Ideas waut ekj haud, wia Koffe met Doft, Blubbermoos, un dan kjikj ekj opp waut Coffee Break opp Dietsch wia, un daut es eene Pludastunt. Ekj jleew, ekj jleich daut. See, aum Aunfank von jieda Joa, dan moak ekj mie emma eene List von Dinja waut ekj daut Joa well proowen. Un een Dinkj opp de List fa dit Joa wia een Podcast aunfangen. Daut es nu Dezamba 29. Ekj weet noch, ekj well noch een Dinkj von de List aufstrikjen. Soo, hia sie ekj. Welcome to mien Podcast. Wan jie dit Video nich wellen onbedinjt kjikjen, ekj woa een Link loten fa aule Podcast Apps, Google Podcast, Apple Podcast, ooda jie kjennen daut Audio bloos downloaden un dan daut aun jun Phone horchen. Waut emma daut baste woat schaufen fa junt. Ekj haud daut jeplont, ekj wudd dit Wäakj, aunfangs Wäakj een Video rutloten un dan noch proowen fa dän latsten Dach en daut Joa noch een Video moaken. Oba daut jinkj aula to nuscht, aus wie een grooten Schneestorm wada kjrieen dise Wäakj nenn. Un dan, daut es wuarom nu kjrie jie bloos dit Video. Daut wia daut Video waut ekj aun schaufen deed. Ekj haud nu aul 2 Moonat aun jeschauft. Daut haundelt sikj om Anxiety, wäajens ekj haud dit Joa haud ekj met Anxiety. Ekj weet nich, en Dietsch nanen see daut too väl Sorjen ooda Forcht. Daut es nich een Dinkj waut ekj wudd jedocht haben waut mie wudd passieren, oba daut deed. Soo. Hopentlich jeft daut een goodet Video doavon, oba ekj woa doa nich too väl von räden, wäajens aundasch jeft junt daut kjeen News wan daut ieescht rutkjemt. Eenje von junt han weeten veleicht daut ekj doo Schnee schefflen fa aundre. Krakjt aun Wienachtsdach, dan kjrie wie een Schneefaul un dan fua ekj eemol Schnee schefflen un dan Sindach un Mondach dan kjrie wie äwa een Schoo Schnee. Un daut wia dan wia eent von de koldste Doag em Joa. Un daut wia Mondach zemorjes, ekj stunt tiedich opp, mie reed no de Staut foaren. De Truck, dee wull sea avends, oba ekj kjrieech dän bot dreien. Dee jaumad un ekj klaft dol un wie wieren wajch. Hastich kjemt een Licht opp. De Truck, dee woat too heet. Waut? Daut es minus 35. Woo woat mien Truck heet? Ekj denkj soo, okay, ekj woa bot de näakjste Utfoat doa foaren. Mott je de Hood kjikjen. Nä, bie däm kaun ekj daut aul rieekjen. Antifreeze. Daut es nich goot. Jo, jeneiw, ekj pull äwa, moak de Hood op. Aules es bepliesat. Antifreeze aulawäajen. Jo, waut kaun ekj doonen? Ekj phone mienen Frint un saj, jo, du woascht mie motten komen oppikjen. Ekj sie hia en de Villa 100. Spood die, wäajens ekj woa hia opp eemol vefrieren, daut es kolt. Na, daut wia nich too bad. Ekj haud mie goot jenuach dikj aunjetrocken, ekj jleew. Ekj wudd noch, ekj wia okay. Oba, soo ekj dan, sat ekj mienen Truck dan dol un dan lieed ekj. Dan funk mie doa aun to schmustren. Dach, doa haud ekj jrod aunjefongen. Un nu jinkj mie daut aul soo schrots, un ekj haud dan doa äwa Schnee to schefflen. Mie lachad daut bloos. Ekj säd to mie selfst, ekj jleew, daut es een Tieekjen daut ekj mott no Mexiko moven. Soo. Mol seenen, veleicht deit daut waut. Aunfangs Joa dan säd ekj to mie selfst, okay, du hast dit Joa, een Joa äwa hast, woa ekj die, jeef ekj mie selfst Tiet. Ekj bruck nich fa voll utschaufen. Ekj säd miene Oabeit actually auf, wäajens ekj well fa mie selfst schaufen. Ekj kaun ekj nu, well ekj proowen, mien YouTube Channel auntofangen. Oba daut Dinkj waut ekj nich bedocht haud, wia, woo lang daut diat een Video moaken. Fa mie anyway. Eenje Menschen, dee kjennen bloos dol sitten, Camera aunswitchen un vetalen, un daut es goot jenuach, oba ekj kaun daut nich soo stonen. Soo, jeweenlich waut ekj doo es, oh, daut latste Video, ekj säd daut diat, daut haft mie noch 2 Moonat jediat. Soo, ekj schauf nich fa voll aun, ekj schauf doawäajen ut. Dan waut ekj dan deed es, opp de Meddachstund, dan fua ekj wada schwind en Coffeeshop, schreef ekj mie dol waut ekj wull en daut Video sajen. Näakjsten Dach schreef ekj wada wieda un dan jinkj ekj derch. Wan et nich goot wia, dan funk ekj wada von freschen aun. Un ekj haud daut nu aul 10 Mol von freschen aunjefongen un mie es noch emma nich goot. Wiels dit es een Thema, waut, daut es eena perseenlich un Anxiety, daut es een Dinkj, waut ekj veleicht nich jlikj von to räden, nich? Wie jlikjen daut aula unja de Footdakj to fäajen un doavon to vejäten, daut wie veleicht soone Trubbels haben. Ekj weet nich, wuarom daut soo es, oba daut es soo, daut es bloos. Oba ekj must mie to mie selfst sajen, okay, daut meent daut wieda wajch, wiels du woascht daut never perfect kjrieen. Daut es een Dinkj, waut ekj een bät met strugglen doo. En mien Mind es mie dan soo, oh jo, wan ekj bloos lang jenuach aun dit Dinkj schaufen woa, dan kjrie ekj daut perfect. Oba daut es krakjt soo aus met een Desch. Aus ekj 16 Joa oolt wia, dan fang ekj met aun un proow ekj mie selfst fa Dinja to buen. Un dan, mien Mind, daut must perfect sennen. Dan hab ekj jeschauft un jeschauft un daut deed bloos nuscht un jeef ekj veleicht opp. Un nu hab ekj daut aul fa 6 Joa jedeschat. Un wan ekj trigjkjikj, ekj, soo junk aus ekj dan wia, ekj haud nich mol eene Idee, waut perfect fa eppes wia. Ekj, soo väl wist ekj noch nich mol von Deschen. Soo, daut es wuarom, ekj mott, jieda Video mott ekj mie fa, kjemt, doa kjemt een Punkt, wua ekj bloos mott sajen, okay, daut, okay, doft. Nu meent daut wieda wajch, wiels aundasch kjemst du nie nich bat wua. To sajen daut, wan du YouTube Channel aunfangst, daut es diene ieeschte 100 Videos, dee woaren nich too goot sennen. Un du motst bloos derchschuwen. Un du woascht, eventually woascht du bäta aun woaren. Du motst eemol daut Schlajchte, motst eemol ut dien System rutkjrieen, daut du bat de goode Videos kjemst. Ekj kaun daut nich gaunz tooloten, daut es daut jeit. Wiels fa mie, ekj denkj soo, oh jo, ekj mott bloos sea jenuach schaufen, dan kjrie ekj jieda Video perfect. Oba daut schauft bloos nich soo stolt. Soo, daut meent bloos wieda wajch. Bloos wieda wajch. Kjrie dee 100 Videos ut dien System un dan kjenn wie aunfangen, goode Videos to moaken. Oba ekj weet, eenje von junt woaren veleicht wundren, like, waut deist du dit fa eppes? Hast du doa waut bie? Un de Woarheit es, nä, ekj hab nich. Wan waut, ekj hab een Deel Jelt aul vespält. Soo, ekj hab mie Dinja jekoft, soo aus Microphone, Camera. Un de Tiet, de Tiet, daut es daut jratste Dinkj. Oba weetst waut, ekj well die mol eene Jeschicht vetalen. Wia, aus doa dis Covid aunfunk, dan jeef de Government, Justin Trudeau, jeef ons aula, betold ons ut, daut wie wudden fa een Moonat tus sitten. Un väl Menschen, dee jefoll daut nich soo, oba ekj neem de Tiet dan un funk ekj aun, Videos to moaken. Ekj haud noch mol jrod kort met jelieet, woo daut must, un mie funk daut aun sea scheen to gonen. Soo, fa dee 4 Wäakj muak ekj YouTube-Videos. Un aus ekj dan wada trigj no de Oabeit must, daut jankad mie nich sea. Wiels ekj wia vedorwen worden. Ekj haud utjefungen, daut ekj kunn een Dinkj, waut mie scheen jinkj, doonen aus eene Oabeit. Well, ekj kjrieech nich betolt, oba ekj weet daut, wan du lang jenuach en YouTube bennen best, dan fangst du aun, kjrichst du, moakst du jenuach Jelt toom läwen bliewen. Un daut jefoll mie. Jetzt ver dit, dan wia mie daut emma soo. Daut Läwen es soo, du motst emma fa een utschaufen. Oba weetst, ekj jleew, mien Mindset haft doa een bät aul gechanged. Wiels ekj sach een Deel Menschen, dee jeit daut scheenlich scheen no de Oabeit foaren. Dee jlikjen äare Oabeit. Un mie wia daut emma nich dietlich. Like, woo jeit die daut soo scheen? Ekj kaun aul emma meist nich uthoolen, bat ieescht mol Klock 5 es, dan kaun ekj no Hus foaren un aum Computer sitten un doonen, waut mie jankat, ooda, you know. Oba weetst waut? Oba ekj kaun, ekj wudd kjeene Wäakj äwa aum Computer sitten or whatever, Videos moaken, schriewen, like, dise Dinja, or läsen, dise Dinja interessieren mie. Ekj wudd eene Wäakj äwa soont kjennen doonen, wua mie, jo, mie scheenlich scheen, oba nuscht aus ekj betolt kjrie ooda nich. Un dan wort mie daut dietlich, daut Menschen, waut äare Oabeit scheen jeit, daut es woo dee sikj feelen äwa äare Oabeit. Dee jeit daut scheen, daut es waut dee jlikjen. Nu, daut es nu waut mie dit dietlich wort. Jleew ekj mott daut Dinkj finjen, waut mie scheen jeit, un proowen doamet Jelt to moaken. Un daut es wuarom ekj YouTube-Videos moak. Ekj foa doawäajen un schauf ut. Ekj doo Dashen un soo wieda, daut jeit mie nich, daut mie daut schlajcht jeit, oba daut jeit bäta. Un soo aus ekj daut nu see, ekj doo dee Dinja, to mie selfst unjastetten, daut ekj kaun daut Dinkj doonen, waut mie jankat. Un see von dee Schadren veleicht en Kopp denkjen, soo, hey, doof, dee es nu aul too väl em Internet jewast, nu well ekj krakjt soo aus jana, waut daut aul fa 10 Joa jedonen haben. Daut es gaunz nutzloos. Like, waut halpt daut, Videos moaken, nä? Oba mien Ziel von Aunfank aun wia, daut ekj well proowen Menschen to halpen. Soo fang aun, aus ekj daut eene Buak laus, daut nant sikj The Obesity Code. De Schriewa, dee jinkj krakjt derch, wuarom wie aula soo fat woaren. Un woo wie daut kjennen omendren. Un daut wort mie soo sea dietlich, ekj docht, ekj mott dit, hia mott ekj een Video von moaken. Mie wort daut soo kloa, woo daut aula schaufen deed, ekj docht soo, aule Menschen wudden dit sellen weeten. Nu, dan funk ekj een Dinkj ut, daut Dinkj to vestonen es leicht. Een aundren Mensch daut proowen dietlich to moaken, es väl schwanda. Un jo, doa wort ekj hastich en, daut dit wudd nich soo leicht sennen, aus ekj mie daut haud väajestalt. Un ekj wudd toostonen, dee Videos, waut ekj moak, waut sikj aum Wajch aufnämen jinkj, haundlen deeden, wieren nich miene baste Videos. Oba doa woa wie noch een bät dolla von räden. Weetst, mien Ziel wia rajcht, ekj well Menschen halpen. Bloos woo ekj daut deed, wia noch nich krakjt doa, wua daut sull. Un daut es een Dinkj, wua ekj met äwen doo. Un ekj jleew, ekj woa bäta woaren doaderch. Un soo jeit et met aules. Es, mie jeit daut scheen, Dinja uttoproowen. Dus, ekj wudd wellich faust fa dree Doag un seenen, aus ekj mie dan kaun bäta feelen. Ekj hab noch mau Trubbel jehaut, gooden Schlop to kjrieen. Ekj hab nu aul meist aules jeprooft. Ekj, dee saut Klatz unja mien Bad, soo daut ekj daut Kopp-Enj kunn opphäwen. Ekj schleep von Stoot met mien Mul toojebakt. Denkjst du, see, dan woat dien Mul nich soo drieech, wan du schlopen deist. Ekj hab aulahaunt fa Pellen enjenomen. Ekj hab jeprooft, opp de Flua to schlopen. Un een Dinkj, waut ekj noch well proowen, es eene niee Matratz kjeepen. Es miene, daut es miene, es met Jewicht. Oba wan ekj daut ieescht utjefigured, woo eena kaun bäta schlopen, dan woa ekj een Video von moaken. Un veleicht halpt daut somewhere. Wäa weet. Un ekj well daut nich gaunz toostonen, oba ekj jleew, ekj schlop väl bäta, wan ekj opphier met Koffe drinkjen, oba ekj sie een bät sechtich nu. Ekj jleich mien Koffe. Un veleicht es dit aul dit, waut ekj doo, veleicht es daut gaunz nutzloos un ekj woa entlich enseenen, daut halpt mie nuscht, es aules fa nuscht jewast un dan woa wie motten voll utschaufen. Un veleicht woat daut passieren, daut es okay. At least dan weens kaun ekj trigjkjikjen un sajen, at least proowd ekj. Un daut schauft nich. Aus wan ekj daut nu äwahaupt nich jeprooft haud, un dan wudd ekj emma trigjkjikjen, like, wan ekj daut bloos mol haud jedonen, dan wäa weet, dan wudd ekj nu väl bäta auf sennen. Un ekj weet, ekj jeef mien Aunfangsjoa, säd ekj, ekj haud een Joa nich proowen. Un daut wia een bät schwanda, aus ekj mie haud väajestalt, soo, wie woaren daut een bät aunlenjen. Dan seenen, veleicht kaun ekj doa noch goot met doonen. Oba weinichstens hab ekj doa waut derch jelieet. Ekj lieed, ekj hab mie jelieet bäta Videos moaken. Ekj lieed, woo eena mott een Licht oppstalen, daut eene Persoon, nu waut eene Persoon opp een Video moaken. Ekj hab jelieet met Audio omgonen. Ekj weet, mien Audio es veleicht nich perfekt, oba et es bäta aus daut een Joa trigj wia. Ekj vesto nu bäta Videos to editing. Un ekj lieed mie animating. Animating, daut es von disen, jo, waut, wan eena jemolnet moven deit opp een Screen. Ekj weet nich, woo daut opp Dietsch benant. Oba daut es een Dinkj, waut ekj jelieet hab. Un weetst, daut jinkj mie sea scheen. Ekj hab lang nich soon gooden Tiet jehaut, aus wan ekj lieed animating. Wan jie mien Video kjikjen, ekj jleew daut heet Wuarom woa wie fat? Daut es meist aula jeanimated. Un ekj weet daut Information, daut es met too väl Information en daut Video. Daut woa ekj toostonen. Daut es een bät schwoa met to komen. Oba wan jie daut Video bloos kjikjen fa daut Animation. Ekj jleew daut, doa hab ekj, like, äwa eene Wäakj aunjespent, daut aula moaken. Un jinkj mie bloos schrakjlich scheen, weetst. I don't care aus ekj doa nich goot bie hab, oba daut lieren es fa mie väl wichtja aus waut ekj nu haud betolt fa jekjräajen. Un daut aundre Dinkj waut ekj lieed, wia daut Menschen jleichen Jeschichten. Ekj weet nich wuarom ekj daut nu noch mol enseenen kaun. Ekj weet aul von lang emma enne Kjoakj, wan de Prädja eene Jeschicht vetalt, dan opp eemol horchen aule Menschen. Es nich soo? Un daut es daut eensje Dinkj waut de Menschen metnämen von de Kjoakj, es wan doa eene goode Jeschicht wia. Un daut es een Dinkj waut ekj well aun oabeiden, es, proow nich soo väl to explain, daut es waut ekj doo. Ekj proow aules sea dietlich to moaken. Dit es waut daut schauft, soo un soo un soo. Oba daut es nich waut Menschen hinjaraun sent. Dee wellen hia un veleicht eene Jeschicht, ooda wan ekj junt vetal, ekj wia eemol fat un dit es waut ekj deed, nu sie ekj down. Ooda, weetst waut ekj meen? Daut, vetal mol Jeschichten. Daut es waut ekj jelieet hab. Un daut aundre Dinkj es, ver eene Kamera räden, daut es nich leicht. Ekj kaun well met eene aundre Persoon räden, kjeen Problem. Oba wan de Kamera aun es, ooda ekj kjrie een Mikrofon en mien Jesecht, dan friet mien Vestaunt opp un ekj kaun nich mea kloa denkjen. Un ekj späak soo, je mea ekj dit doo, ekj woa, kjlien bät sachtkjes woa ekj bäta. Un dee sajen, wan ekj dit ieescht fa eene lange Tiet jedonen hab, halpt daut eena kaun kloara räden. Mien Dietsch es een bät prass. Oba eena woat bäta en sikj selfst, en siene Jedanken uttospäakjen. Speak your thoughts, whatever. Un daut es een aundret Dinkj wuarom ekj dit Podcast aunfang. Bloos toom ekj bäta woaren, bloos dolsaten un vetalen. Daut mie daut leichta woat. So, even wan daut YouTube Channel to nuscht woat, at least hab ekj een poa Dinja jelieet. Un daut es foaken Dinja, wan du een Dinkj vesteist to doonen, like, wan du vesteist to deschen, daut es väl mea wieet aus daut Jelt waut du veleicht jemoakt hast met deschen. Denkjst, een Skill, waut es Skill opp Dietsch? Een Skill, daut es een Dinkj waut du Läwenstiet hast. Jelt, daut es bosich fuat. Daut es waut miene Jedanken sent doaräwa. So, wua jeit daut han met dit Channel? Ekj weet selfst nich. Fa nu, ekj proow bloos different Videos to seenen waut Menschen interessieet. Veleicht een Dach woa ekj een Video moaken von, mie jankat daut noch een Video to moaken, wua ekj 5 Doag fausten doo. Bloos dan, daut aundre Menschen kjennen seenen met je woo eena sikj feelt, wan eena daut deit. Wan eena daut kaun bäta derch, bäta haundlen. Woo du daut kaust aunwanen, de Kolt to haundlen. Ooda bloos een Vlog, wua ekj no reisen doo, I don't know. Ekj well bloos Dinja proowen, wiels ekj weet waut Menschen hinjaraun sent. En dit Podcast, ekj moak, well een Ziel moaken, ekj doo dit fa 10 Episodes. Ekj moak 10 Podcasts. Un dan woa ekj dolsaten un äwalajen, aus ekj daut well wieda doonen, aus ekj daut well opphieren. So, ekj well dit nich aunfangen, nu mott ekj daut nu fa Läwenstiet doonen or whatever. 10 Episodes, something waut leicht jedonen es. Un mol seenen. Mol seenen, wua daut han jeit. Ooda wan ekj opp eemol enn, wua Menschen han kjeene Interesse fa, dan schot ekj daut ea derch, oba 10 Episodes weinichstens. Un mien aundret Ziel fa dit Joa es, bloos bätre Videos moaken. Vetal mea Jeschichten, proow nich soo sea to explain. Un, jo. Soo lang aus eena Fun haft, dan woat daut aul schaufen. Wan ekj daut ieescht mott, wan daut ieescht ne Oabeit es un ekj mott daut, dan pretty sure, dan woaren de Videos uk fangen aun bie auf to gonen. De Kamera, dee kaun bloos fa ne haulwe Stund recorden, so ekj hab 5 Minuten left. Wie wellen noch scheen opprappen. So, jie kjennen en de Comments Section unja daut YouTube Video, sajcht bloos waut jie wellen wieda seenen von mie. Ekj jleich sea Dinja to unjasieekjen, ekj jleich to läsen, ekj jleich Dinja to lieren. So veleicht well jie weeten, woo Crypto schauft, woo schauft Ethereum, aul daut. Ooda jie wellen mol seenen, woo de Kjarpa schaufen deit, woo kaun eena jesunt sennen un soone Dinja. Ooda om Jelt, om Jeistlichen. Ekj weet nich, waut emma jie wellen, lot mie something in de Comments un sajcht waut jie wellen hieren von mie. Ooda stalt mie ne Froag. Ekj well proowen, veleicht wan een poa von junt mie kjennen ne Froag stalen, dan woa ekj daut en daut näakjste Podcast-Episode proowen to beauntwuaden. En daut Video, waut ekj ieescht von räd, dan Anxiety jeit, ekj jleew, näakjsten Mondach woa ekj daut rut haben. So, jo, komt bloos trigj ooda subscribe un hopentlich es et dan aul rut. Un hopentlich jlikj jie daut. Ekj hab een Deel Oabeit nenjespent. Ekj spen mea Oabeit dit Mol daut Video uttoschriewen un nich soo väl Tiet aules fancy moaken. So, hopentlich es daut een goodet Video. Un hopentlich kaun daut somewhere uthalpen. Un ekj well bloos noch mie bedanken aun aul de Menschen, waut mie haben unjastett, bloos met miene Videos aunkjikjen ooda positive Comments loten. Daut halpt aula. Un ekj frei mie fa daut näakjste Joa. Hopentlich passieet een Deel Goodet met dit Channel. Un wan nich, wan daut aula to nuscht jeit, daut es uk goot. Bloos, ekj frei mie, daut ekj dit kunn doonen. Jo, ekj well noch mie aun miene Elren bedanken fa mie loten en Ocala wonen. Daut moakt daut leichta, ons dit to doonen, wan ekj bruck soo schentlich die rant holen. Un jo, dankscheen fa tookjikjen. Bat näakjstet Mol. Tschüss.